Dengan kondisi palak dibalut makek kapas samo ado jahitan, lalu jari kelingking patah, Cek Wang yang sudah menjadi korban penganiayaan direwangi kakaknyo bikin pengaduan di SPKT Polrestabes Palembang. Korban warga 16 Ilir ini sudah keno aniayo oleh tetanggonyo pas metu dari rumah, di mano kejadian tersebut akibat selisih paham, di mano pelaku dak seneng sudah dijeliti oleh korban. Sehinggo pelaku balik ke rumah lalu ngembek balok, terus nemui korban lagi lalu ngebuki korban. Untungnyo waktu kejadian ado warga yang liwat, sehinggo Cek Wang langsung ditolong terus dilarike ke rumah sakit. Jadi cak mano, Pak, ceritonyo, Pak? Aku buka pintu, ado lanang itu, lanang itu belit-belit. Terus? Orang itulah saling, itulah, dio langsung balik rumah, mungkin ngomong samo bibiknyo kali yo. Iyo. Keluar, aku dewekan, dio ngoyok aku. Jadi dio datang lagi ke rumah lagi ya? Idak, jingok bocor aku, cak mano dak datang yo. Palak lah bocor, banyak. Kakak tu dianukenyo di mano? Di rumah tu lah. Di depan rumah kamu tu lah? Iyo, kan tetanggo aja tu. Oh, jadi dio ngandun ke rumah, langsung ngebuki ke? Make apo? Lah. Kayu balok besak jugo, Pak. Kayu balok. Besaknyo. Dengan kejadian tersebut, mak ini polisi masih ngelakuke penyelidikan guno nyari keberadaan pelaku penganiayaan terhadap Cek Wang. Irawan, PAL TV.